Hello, nyob zoo na. Hnub no kuv coj nej tuaj saib cov hluas nkauj, nyob twg tuaj ne? Peb nyob Npov Kaub tuaj. Cov hluas nkauj nyob tom zos Npov Kaub na. Koj lub npe hu cas na? Lub npe hu Ian no. Xeem Hmoob Vwj. Tsam no ces nyuam qhuav 13 xwb os. Nyuam qhuav muaj 13 xyoo xwb na, hu Ian no na. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau muaj los? Tsis tau muaj los hu rau kuv. Es koj ne? Lub npe hu Zoo no. Xeem Vwj os. 14 xyoo os. 14 xyoo. Puas kawm ntawv? Tseem kawm. Tseem kawm los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau. Koj yuav xav cov nrhiav hluas nraug zoo li cas? Neb xav. Neb xav. Cov rau los cov yuav. Yuav. Yuav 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 seb seb ib neb xya na. Koj ne? Kuv lub npe Hua. Xeem Vwj nyob tom Npov Kaub. 15 xyoo. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau li. Nyiam hluas nraug cas? Nyiam cov hluas nraug ib kaj siab yog zog yus mus tsis yus yug. Ib kaj siab zog yus xwb. Siab yus, siab yus sav. Koj puas nyiam cov hluas nraug Hmoob Meskas? Nyob tim no ces yus nyiam cov tim no, yus tsis nyiam cov tid, yus txiv deb deb ces laj laj li, tsam lawv tsis hlub yus. Yus tsis nyiam hluas nraug Hmoob Meskas na, es koj puas nyiam hluas nraug Hmoob Kaus Lim? Tsis nyiam. Hluas nraug Hmoob Kaus Lim thiab Meskas mas lawv tsis vam nej yom? Ua tsaug na yom. Koj ne? Nyob zoo, kuv lub npe hu Nyi. Kuv xeem Yaj. 15 xyoo. Tsis tau muaj hluas nraug. Puav leej yog 13 15 xyoo na. Puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm. Tseem kawm. Kawm li cas? Zaum no kuv kawm lớp 9. Lớp 9. Koj hais lus Hmoob? Kawm lớp 9. Nyiam hluas nraug li cas? Ib yam lawv xwb. Ib yam peb tus li yom? Ib yam lawv xwb. Yog li tej zaum paub tus no koom tau tus txiv na yog li na. Koj ne? Nyob zoo, kuv Dawb no, xeem Vwj, 2005, nyob rau tom Npov Kaub tod thiab. Kuj tsis tau muaj tus hlub thiab. Tsis kawm lawm. Tsis tau muaj. Koj lub npe no hnov lawm, Hmoob Meskas kuj hais thiab puas tau yog li? Kuv tsis paub, tsis paub cov, kuv paub cov nyob rau sab, lawv nyob sab laug xwb, cov tim ko kuv tsis tau paub. Paub yog zoo nraug ob tim mov teb lub yog. Nyob ntawm koj ne yog cov hluas nraug Hmoob txawv teb chaws xav tham koj no li cas? Es lawv nyiam ces tham xwb, tiam sis tej tsis muaj cov neeg nyob sab tim tej nyiam yus. Koj 2005 ces yog 18 xyoo yom? 18 xyoo. Koj puas kam muab xov tooj rau lawv tham koj? Es xov tooj ces tau tiam sis ib chim sau qab. Tus no tau mas tso peb. Ua tub los li, yog tsis kam muab ne? Ib chim mam sau qab xwb. Ib chim mam sau qab los? Muab rau koj tsam lawv coob coob sau na. Kuv mam li ua ploj peb tus plaub tom qab li tsis paub mas. Ib pliag mam sau xwb mos. Koj ne? Lub npe Lis no, xeem Vwj nyob Npov Kaub. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo mas. Tseem kawm ntawv? Yog, kawm lab kaum. Kawm lab kaum los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Muaj nyias zais siab nws muaj as. Nyiam hluas nraug li cas? Rov qab nug rau koj hu cas ne? Hu Lis no. Hu Lis no los? Xeem Vwj los? Yog, nyob Npov Kaub. 15 xyoo xwb? 16 xyoo. 16 xyoo. Tsis tau muaj tus hlub los muaj ne? Tsis tau. Tsis tau. Puas tau tham dua ib los nraug li? Tham. Tham thiab. Tham ib los dhau thiab los ob peb zaug lawm? Ib zaug dhau. Ib zaug dhau los? Los yog tias muaj cov hluas nraug txawv teb chaws, teb chaws Nplog, teb chaws Suav, teb chaws Thaib tej xav tham ne puas tau? Tias. Koj puas nyiam lawv xwb mas yog li na? Pom mas tej tsis tau pom, tau pom puas nyiam. Yog li cov laus laus nws muaj li lawm plaub tsib caug xyoo ne? Tseem koj ces kav liam. Koj nyiam yog muaj puas tsawg xyoo thiab? Hlob yus peb plaub xyoo tej. Ua yam koj tsis tham yau yus plaub tsib xyoo tej? Yau. Lawv yau lawv hluas hluas. Nws tsis paub lawv tsis paub li na. Ua tsaug na, ua tsaug tus Maiv Lis na yom. Maiv Lis na nyob zos Npov Kaub na. Tus ntxiv tom nej, tus tom no na, tus loj siab kuv xam mas tej no ntshe nws kuv muaj 10 xyoo thiab. Koj npe hu cas na? Kuv npe hu Khua no. Xeem dab tsi? Xeem Vwj. Xeem Vwj los? Xeem Vwj tom Npov Kaub tuaj. Muaj twg xyoo lawm? Muaj 13 xyoo. Ua, nws muaj 13 xyoo thiab na nws na. Tab sis siab dua kuv thiab. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau. Kuv pom ib tug nraug sawv ntawm neb sab no ne. Tsis yog. Tsis yog los? Tsis paub. Tsis paub los? Es koj tsis qhia tias tsam nyiaj mus dhau lawv cem koj li. Es twb tsis yog hluas nraug. Tsis yog hluas nraug los? Tsis kawm ntawv. Nag hmo nyuam qhuav sib paub. Ua, cov no yog nyuam qhuav sib paub thiab puas yog? Koj nyiam hluas nraug cas? Nyiam cov siab zog yus tsis tau. Siab zog koj thiab? Ua, tsis li tau los li na. Tsis kawm ntawv li cas? Kawm lab yim xwb. Lab yim los? Tsis kawm lab yim xwb puas yog? Es nyob ntawm koj ne koj yuav xav kawm ntawv tag mas nrhiav tus hlub los yuav nrhiav tus hlub ua ntej? Kawm ntawv tag mas nrhiav tus hlub los yog muaj tus hlub ua ntej los tau. Nws tias muaj tus hlub ua ntej mas kawm ntawv los tau no. Tsis no los? Hais tias leej twg kam yuav poj niam ntej mus kawm ntawv puas tau? Lawv yuav mus poj niam ntej mas tso mus ntawv puas kam na? Tsis kam li. Tsis kam. Rau qhov tias yus mus ua poj niam ces ntshe yus me nyuam na yom. Yog kuv xav tias tej zaum muaj hluas nraug Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Kaus Lim yuav nyiam koj heev os. Koj xav cas? Lawv nyiam los puas kam tham? Zoo siab sawv daws na. Pab hluas nkauj no yog ib ob peb plaub tsib rau, ua xya leej yom. Puav leej yog nyob zos Npov Kaub tuaj, muaj rau tus yog ntxhais Hmoob Xwm Vwj ho yog no ib tug Hmoob Yaj yom. Tus no yog Hmoob Yaj na yom. Yog leej twg tsis tau muaj hluas nkauj lub no ces nej kav tsij mus raws kuv tshuab lus tuaj kuv mam qhia nej na. Cov hluas nkauj no tshuav ib tug tsis kawm ntawv thiab yom, ho cov puav leej kawm ntawv tas na. Tus xyoo tag no yog 18, ho tus tsawg tag no yog 13 xyoo ob rau hli thiab na. Lawv tseem yeej tos ntsoov hluas nraug thiab puas muaj leej twg tham lawv thiab, lawv tuaj nrhiav ob peb hnub no tsis tau hluas nraug no na. Koj hais li cas rau cov phooj ywg nyob saum Facebook los sis hauv kuv tshooj YouTube es kom lawv nrhiav nej los zov soj ntsuam nej thiab no? Leej twg tsis tau muaj hluas nkauj ces kuj los nrhiav peb cov ntxhais no thiab, peb sawv daws tsis tau muaj hluas nraug. Ua li, tsuas ntxiv tsam no na kuv noog lawv cov Facebook rau nej na. Leej twg yuav tham no ces Facebook lawv tsis txais no nej hu tuaj rau kuv mam hais rau nej na. Koj lub Facebook cas no? Hu Nguyen Phong. Nguyen Phong no los? Sau li ntawd xwb. Sau li ntawd xwb. Daim duab yog txiv neej los poj niam? Poj niam. Nguyen Phong no yom. Koj lub npe hu li? Lub npe hu Khua no. Khua yom. Tus ntxhais no hu lub npe hu Khua no, lub Facebook hu Nguyen Phong no na. Leej twg xav ua phooj ywg ces nkag mus hauv, yog muaj txiv neej ces txhob add rau na, muaj poj niam ces add xwb os. Koj lub Facebook cas na? Bùi Thị Ly. Sau tias, Bùi Thị Ly. Sau li cas thiab? Viết tắt của nia V T N, V T. Daim duab sawv no yog leej twg? Tab tis nyab qaum. Koj tias tus tis nab qaum no sawv daws ntsia xwb los yog? Ok, zoo siab kawg na, nej pom tus tis nab qaum ces yog Bùi Thị Ly no na. Koj ne? Kuv lub hu ua Thanh Huyền no. Thanh Huyền no los? Sau muaj xav tias yuav tsis muaj? Muaj. Daim duab sawv ntawd li cas? Daim duab yog naiv ces pheej yog dawb dawb xwb. Pom pom nej muaj? Pom. Pom, lawv puas paub. Hu ua Thanh Huyền no na. Puas tau koj lub xov tooj no hais saib? 0377657113. 113 yom. Ua tsaug na, 13 tom qab no nws txawv os, tsis yog tus no nws lam nyeem xwb kuv mam muab qab nej na. Koj ne? Koj Facebook cas? Diệu Nhi. Hmoob tab sis tis npe Suav xwb yom? Ua npe Nyab Laj ces npe Suav npe Nyab Laj. Hu Diệu Nhi no los? Puas tas yog nug tias koj muaj tus hlub nws xwb los? Tsis tau los? Nej cov no leej twg kawm ntawv ke? Nyias kawm nyias xwb. Kawm nyias los? Ib leeg kawm ib qib yom? Yog, ib leeg kawm ib laub yom? Tus no yog ntxhais Hmoob Yaj no, ntxhais Hmoob Yaj tom Npov Kaub no zoo li yog kuv tus phooj ywg, kuv yog dab laug xwb. Tej zaum kuv tau muab niam tais no tus no na. Koj ne, koj Facebook cas? Kuv lub npe hu Hoa Sa La. puag no. Puag Xa Las no. Sau muaj ntau lub tsi? Puas tas kuv koj tias koj nyiam yuav hluas nraug siab los koj no xwb. Kuv yuav nrhiav ib tug rog zog me ntsis kuv rau koj puas tau? Tsis tau. Rog no tsis nyiam. Li ua tsaug, tus no nyiam yuav yus yus no na. Ok, ib lus mam ntsib nej dua na.